Obutaikirizana obu buretsire okurwanagana ahagati ya Rajab Nsubuga ocwire burawuzi ya Allen Asiimwe nawe akacwa esaati ye burugiriire aha mihondano y'amataka etwire ahagati ya Christine Tusiime na baijukuru ba Burasiyo. Okurwanagana oku nibagira ngu kwizireho obu Rajab abaire naaza kureeba ebituuro bya nyina. Ati niinyenda ekituuru kya maama wangye, ati niinyenda n'eitaka. Hati mugira nti nyowe ebi orikumbuuza nti reka nti tukwate omuhanda okagyenda. Nyimuka ku nyimuka naashusha nk'owakiikama nti ankurate. Ku ankurata ahika nankwata etaayi. Atandika kunteera aguma nanteeza omutwe nanteeza omutwe aza kunduma mwesikuza. Burawuzi yangye yoona noreeba nk'oku yagitanyaguza. Hati ngira nti nteera enduuru haba basitamire ow'eirembo. Nyokwento basigaire abantu babiri baruge nyowe ndi omwihwa baije basitame nkabo benyini abantu abo Babiri. Nkirizire nkirizire kyahika aha kugira namawe bamusharire sheya ahakuba naitwe owaitu Buganda ninga owanyu sheya ya nyoko nobu okuba atarafiire neeba eriho. Emihondano egi etwire ahagati ya Tusiime Christine na Anna Kyahamutima bahara b'omugyenzi Burasio kuremwa kwikirizana aha musika. Ekihandiiko eki tureebireho kuruga omu State House nikyoreka ngu eitaka eri riri omu maziina ga Rovero Tusingwire Bamuturaki, mutabani w'omugyenzi Burasio kyemereize rdc wa Kanungu kubaganisa eitaka eri. Nyine British citizenship so obwire ku bwahikire nkanguma niinyija. Nintayayira sisita wangye kandi ndarambura n'eitaka n'amaka ga maama. Kwonka omu myaka eyahweire, my sister ku yaatandikire kupangisa eitaka, yaatandika kuguma naabingamu abantu ba famire. Tukiija atworeka ngu takutwenda. Eitaka aripangisa, apangisa n'abantu abaayetsire munyaanyazi bende. Obwa hati Pooriisi eine omu nkomo Rajab Kennedy ocwire esaati ya Allen beitu Rajab nawe ayigwize omushango gw'okumuteera ekiretsire bamwe okwerarikirira ngu gavumenti yaaba etabairukiriire habaasa kubaho okutwarira ebiragiro omu ngaro. Kuba ogu n'omwaka gwa kana baratandika kugira ngu eitaka ribagane kiremire. Kiraza kuba ekintu ky'ekisiraani abaana aba aga mafuuzi ku baraayekyabwe baatwarira amateeka omu ngaro. Gavumenti eije eyemerere aha itaka eri ku eraabe eramanya ngu erenda kukoraho purojekiti zaayo, eyete bakama baaryo boona ereke kusigara eitaka eritaire omu mikono ga kyamutima. Eitaka eri ni rimwe aha mataka agarikuteekateekwaho kuba gavumenti erikwenda kukoramu daamu y'amaizi g'okushukyera ebihingwa. Gashaka Weza Wilfred.